Hi guys! Naragsak nga rod nga pinagsubli ito channel tayo kada datoy manen ni manang yu ilan nga mapanman mangte dito sa bali nga mabuya at tangal daw. Ket kuyuwin da kami nga rod tamapan kami ag Sarep di Karayan. Kalpasan nga rod iti manu nga minuto nga ing kami panagpagna ket nadanon min iti lokasyon mi. Awan sa bali, nuhaang nga iti Karayan iti CAMUNAYAN. Sakbay nga rod ngayon kami rugyanan, ket inistimar mi palang iti pagayusan iti danum, tapno iti kasta ket ato iti surutan na. Kalpasan na ket napan mi nga rod inikan iti harang iti parte ti Karayan na napili mi babaen ti mapan mi panagala iti adu nga batbatu kas inaramat mi aharang tapno iti kasta ket masiraan iti panagayos iti danum. Sumaruno nga rod nga inaramid mi, ket inikan mi iti tolda wenno trapal dagiti tambak nga batbatu, tapno iti kasta ket masiraan totally iti ayusan ti danum. Kalpasan na ket sami ing kabil atay bubu, akas pagserekanto dagiti lamlames wenno laslasik nga maalami. Kalpasan na ket napan nga ruden nagala iti darat dagiti daduma nga kakadwami. Sa amin tuwing burud dagiti darat iti tambak nga inaramid mi. Nagpatpatuloy nga rod iti mapan mi panagala iti darat tapno iti kastaket itambak mi. Aging gana na ikanmin amin adalat iti tambak nga inaramid mi. Kalpasan nga rod iti manunga oras, ket napan kami nagsangat iti sidain mi. Sa may meten in luto, dagiti laslasi kadaud-udang nga naalami. Ayan na guys, kainan na! Hanggang sa muli, ciao!